တောင်း။ ဒီဟာကို ကျွန်တော်တို့ ဟေရှာယအနာဂတ္တိကျမ်း အခန်းကြီး 9 အငယ် 7 ကနေ ဟေရှာယအနာဂတ္တိကျမ်း အခန်းကြီး 9 အငယ် 7 မှာ ဒါဝိဒ်မင်း၏ ရာဇပလ္လင်ပေါ်မှာ တရားတော်အတိုင်း ဖြောင့်မတ်စွာ စီရင်၍ အမြဲတည်စေတော်မူမည်အကြောင်း၊ အာဏာတော်တိုးတက်ခြင်းနှင့် ငြိမ်သက်တော်မူခြင်းသည် နိစ္စအမြဲရှိလိမ့်မည်။ ကောင်းကင်ဗိုလ်ခြေအရှင် ထာဝရဘုရားသည် အလိုတော်အားကြီး၍ ကိုယ်အမှုကို ပြီးစီးစေတော်မူလိမ့်မည်။ ဒီနေ့က ကျွန်တော်တို့ ဒီဒုတိယတောင်ဖြစ်တဲ့ ဂေရာရိတောင်၊ အဲ့ဒီတောင်က အစိုးရတောင်လို့ခေါ်တယ်။ အဲ့ဒီအစိုးရတောင်က ခြစား ယိုယွင်းခြင်း၊ ပျက်စီးခြင်းနော်၊ မသမာမှုတွေ အများကြီးနဲ့ လူစီဖာက တိုင်းပြည်၊ ဒါမှမဟုတ် အဲ့ဒီတောင်ကို အုပ်ချုပ်တဲ့နေရာကနေ ဘုရားသခင်ရဲ့ ဖြောင့်မတ်ခြင်းတရားက အဲ့ဒီနေရာကို နေရာရလာဖို့ ကျမ်းစာရဲ့ လမ်းပြမှုကို ကျွန်တော်တို့ ဒီကျမ်းပိုဒ်လေးတွေအားဖြင့် လေ့လာသွားရမှာဖြစ်တယ်။ အတိုဆုံးနဲ့ ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့ မတရားခြင်းတောင်ကနေ တရားမျှတခြင်းကို ဘုရားရှင် တန်ခိုးတော်အားဖြင့် လွှမ်းခြုံလာဖို့၊ လွှမ်းမိုးလာဖို့အကြောင်း ဖြစ်တယ်လို့။ Tua in ah tuni in ah maw taw, mual sagih, nung in ah Midian mual ci in ah, huih lak zang in ah, lau nading, dipkuat nading, patauh nading le kitawnna bekbek tawh mite hong linglawngsak in ah, hong dipkuatsak in ah, si nangawn khang in ah, maw taw, i nuntakna nangawn tom liang a, hong lau phawn den. Dawimangpa nasepna pen lungdamna thu tawh laih ding, evangelist ten Pasian thu bek gen ding, pastor ten gupkhiatna thu mah gen ding, mipi khempeuh in zong eimah sancian ah teci i hihna tawh hih mual sagih laka khemna mual, launa a piangsak mual khempeuh pen thupha tawh eimah takin laih ding, Jesu tawh mangsak ding cih pen nungah i gensa, i kikupsa le i thalakna ci ni. Tuni-a pen Gilgal, Gilgal mual kici in ah, kumpi mual. Hih ading in ah, dena i Lai Siangtho Hosea a lian 9, a neu 7na. Hosea a lian 9 a neu 7 ah, tua hun a kipanin a tawntungin David kumpi tokhom tungah mangin ama gam sungah thutanna le thumanna, thutanna le thumanna, tua hi i bulphuh ding. Thutanna le thumanna phutin a kipsak nadingin a lian semsem ama ukna le nopsakna in mong nei lo ding hi. Vanglian pen Topa deihluatna in hih thu hong tungsak ding hi, ci. Hosea a lian 9 a neu 7na hi. I tat ciat a ding ah Topa'n thupha hong piaksak hen aw. Khai le, tu laitakin ah, ci pah ni, ci pah saisai ni. Hih ukna mual pen Pasian deihna, Pasian i thumanna, Pasian i thutanna lian in ah mun ngah het lo hi ci leng, kuakuan a zadah phial zongin ah khial lo dingin ah ki-um hi. Golhguk nekna, baya, chahsa yuyuan piat si cin, maw taw, sum tawh kithoih in, kimai et in, tanau vai tawh kihih in, thuman pen kilangkhia mahmah lo. Tuate Lucifer ngiat in ah, dawimangpa Satan Lucifer ngiat in ah, tua mual tung teng, tua tokhom teng thuneihna, ukna khempeuh aman thu nei ahih manin ah, aman hong chele, ci ko lai, hong chele, hong saila gawp in ah, hong peipuang mang in ah, ci leng ei kam in ah, a bun, a kawk khat a maw. Tua in ah, kideidanna, sum pia zote gualzo pongmawk. Tanau teng in ah thu lel ngei lo cih bang pongmawk pen Pasian tawh a kisai vet lo a sia pen nuntakna hi ei guai. I gam pen a tua ci laiteng gam nuam hi thei lo ding. I khua pen tua dana i om laiteng ten nadinga thupha ngah khua le gam kici thei ngiat lo. Pasian in thu nei lo, thuman thutak le thudik in ah mun ngah kha lo cih pen hamsiatna lakah zong a sia penpen, a sia penpen mah hi pah mah hi ei guai. Tua ahih manin ah, tunung in ah zong minam ni ci-in ah mah tawh tangthu a huan khat a kisutna kua munmun ah om in ah, ei Zomite bek zong tu le tu bek hi lo in ah, bang a le ka golh dan a man kei le ngaisiam un la, Thawmte man hun ci mah, Guitete man hun ci kha a mun le a gam tawh kizui in ah mah tawh. Tate Gualnamte Saizang bangah Luisuk, Luisuk Gualnam ukpite uk hun ci-in ah, tua panin ah ka Pu Mung bang kihel ahih ciangah ka gen tha nuam peuhmah hi. In, tua khit takteh, Guite man hun cih khawng mah tawh, tua bang dan ah a hun hun ah a pai toto. Tua Mangkangte hong uk ma a le hong uk khit hun tomno khat sung a nunung pen Sukte man hun sung teng hi in ah. A tua khempeuh mah zong thuman cih pen om khol mel lo tawh kibang in ah, a iang a beisa hunte ah ho ei le ei i ki-uk lai in ah, mah tawh ka pu sa ka pa sa ci a i Pasian i zahtakna khat, siatna i lipkhap mahmah hun khat bel a om lua na na hi in ah, leitung ahihna tawh kizui cip mai zok dih ni. Siatna hong tam semsem a kua hang cih zong hi thei nawn lo. Eimah tak i lungsim kisia mang gawp in ah, ukna le thuneihna pen ama mun man lian ah mun hong la mel lo ahih manin ah, i gam pen, i nuntakna pen, i mual pen hong siangtho nawn lo. Tulaitak Kawlgam a ding bang zong mah tawh a kigen gen zong i tel loh man hi leh lah sorry ci ni in ah. Gentehna in ah Victoria ci a mah tawh naupang no khat a kibuan. Tuate hi, tua tengah hong paipih hi a cih sinsen pen kiman zo lo hi pong. Bang ahi tam? Bangin na na liah ahi tam? Ahih kei leh tununga CB ban kilui in ah thau tawh sum teng 370, teng 70 khawng sut in tawh tawh, Probox mawtaw tawh tai veva in ah, a mi bel man zo pak lo in ah, man na na zaih man uh ciah an mawtaw nambat pan a, a lehzui uh leh ni nga sunga tua ban luhte kiman kik in ah, tua a zat uh a thau pen a tuh vive na hi ci ta lai. A dot uh tak ciangah a bang nuam maw hih ban sumkholna CB Bank luh na hi uh hiam ci thu a kici, sum kisam lua mahmah in ah ci lel takin tua teng tun a mai dan, a mai hiam mai lo hiam thei kei. Tua hi pong e. I kisap luat mahmah le luh thei lel maw ci leng le hi het lo. Bai a, Kawlgam a ding a mah tawh a lipkhap huai mahmah. Nga lawng pia inn sung a luang nga kithat in ah, a thatte tai mang in ah, a kum a kha kai kithei zo lo, kiman zo lo. Li lawng pia zong om ei, nupa kithat zong om ei, pata kithat zong om ei, a tam lua. I gengen mah bangin ah i Tedim khua sungah nangawn ah ka khen le lang ngaisiam un la, amah le amah kithat la om ei, innkuan le innkuan khat kithat la om ei. Mah tawh a nek a dawn tawh a si a ta tampi tak om ziazua in ah, hi hi ei ci a kimankhia mahmah om lo. Guai, a thudang in hong ngaihsun kei un la. Covid luhte bang a mi a kitheih sitset, amau zong nguan khan kin a iang kiman zo lo hi pong e. A nu a pa tawh zon cih takah ka zon uh. Kawlam ei ci zel, delh suk, gang kong a om ci zel. Tu dong tun kha khat a pai ta. Bang ahi tam i gam? I kumpi mual tungah bangin mun ngah ahi tam? Tua ahih manin ah hih Lucifer in ah hong peimang gawp i gam, thuman het lo, tanau vai maw, ahih kei leh sum le pai hangah maw, a kimelh to manggawp, thuman het lo tawh a kalsuan. Hih hun nunung kumpi mual pen Kanaan gama minam sagih a kinotkhia dingte lakah a nihna Girgash minamte hi ci. Hih Girgash i a khiatna pen Manglai in dwelling in clay, leivui lak, buan laka mangthang cip kumpi cihna. Tua pen tuaihuai ni tawh a gen hi mataw. A teltaka a gen nopna taktakah a leitai Pasian peuhmah ngaihsut a kinei lo. Thuman peuhmah khuak sungah om lo. Leitai. Ngah nading ahih nak leh a man lopi khat pen man ding hi ci-a ding gega in a sum hih lam pana lala in hih lam pana tua teng khempeuh sel. Tua pen a leitai. Dwelling in clay, buan lak. Dawimangpa in ah tua tawh a uk gam tampi tak, minam tampi tak kiom hi. Johan masa a lian 2 a neu 16na ah zong hih thu dan a gen. Tua hong sim pak leng mataw. A Lai Siangtho kammal mah hileh. Tua sungah bang ci hiam cih leh, bang hang hiam na cih uh leh, leitungah a omna khempeuh ahi pumpi deihgawhna, mittang deihgawhna, kisaktheih mawkna nate in Pa tawh kipawl hi loin ci. Leitung bek tawh kipawl ahi uh hi. Leitung le leitung deihgawhnate in a mangthang ding ahi uh hi. Halleluiah. Hih leitung deihgawhna, hih leitung thuneih nopna kisaktheihnate bei dekdek ta hi ci ei. Leitung bek tawh kipawl, Pa tawh kipawl lo in ah tuate in a mangthang ding hi ta hi ci. Pasian deihna banga gamta mi ahih leh a kip tawntung ding hi. Halleluiah. Tua hi. I minam in i ngak, Kawlgam in i lunggulh, i deih tua hi. Kei vial khat i gen in a kilawm kei lo ngaisiam unla. Tukum sungin ah vai dang om kei leh kiteel kik ding. Ken kuan ngah ding a kua party te gualzo ding tua pen ngaihsut in nei hol keng, kei tua dong tampi in ah kei buaina om kei in ah. A hiang thuman in mun hong ngah ding pen za ah za i thungetna hi ta hen. Thuman in i gamah thu hong nei ding. Vang in thu nei lo ding. Aana in ah i tungah thu nei lo ding. Thuman bang hiam? Tua pen Pasian deih mual siangtho hi in ah, tua adingin ah tua laitakin ah ei bang thu a ngen, ma a pang hi a. Tua ahih manin ah ute naute, hih a man lo kumpi a leitaite i omna munah bang a uang diakah a kilangkhia pen Pasian mual ahi lo, Lucifer i mual tawh ki-ukna mun khempeuh ah a piang thu pawlkhat a banin a ensuk zelzel pak sai le hang mataw. Khatna ah hih Pasian mi ahi lo, Satan i mual, Satan i ukna mun gamte khempeuh in ah Israel-te simmawh pong uh ahi ve lamdang. Israel pen Pasian in a teeltuam. Lai Siangtho sungah zong a gen hi. Na tam man uh zong hi kei. Minam dangte sangin na pil zawk man uh hi zong hi kei. Keimah hong teel a kong teel hi ci lel Pasian in. A teel ahi ve. Abraham pana a teel. Jakob pana a min a laihsak. Hi in ah tuate pen a mit dong phadiak, a ho phadiak honkhat hong khang pah lian e maw, i theihsa hi. Lai Siangtho sungah tampi tak om, leitung tamai sungah zong tampi tak om. In, gentehna in ah Pharaoh kumpipa khan lai in ah Egypt ah Israel tate naungek suak khempeuh meklum hi pong e. A diak in pasal no teng that. A pun loh nading, a khan loh nadinga. Tua meizom a maw, i theihsa hi. Tua meizom a Topa Jesu suah lai-a zong Herod in ah Nazareth khuakim ah kum 2 nuaisiah pasal no khempeuh bek a that. Lumiu piat, mai, lumiu piat tong ci, sukphiatna nam khat ahi ve. A diakdiak in ah Pasian mite beisiang nadinga a hanciam. Tua dan vaihawmna khempeuh pen Satan mual pan hi ei guai ci mai ziau ni. A tom penpen a i gen nop man hi. Tua khit teh i theihsa hi ven, hih Israel, Judah mite tangthu sungah tam peuhmah in ah, AD 70 a maw, General Titus in ah Jerusalem um cihna deih taka a sukzan kawp a gimna nakpi taka a thuak uh. Lai Siangtho sungah gimna lianpi kum 7 sungah a piang ding hon khat pen tua ding a gen hi kici in ah, inn khumate inn nuai tuak lo ding, lo kuante zong inn lam ciah se lo, tai zuak vingveng ding. Hih hun pen gimna nasia mahmah ding hi ci in ah Jerusalem kibawlsia. Hua Nebuchadnezzar hun lai-a Jerusalem mah bawlsiat in, tua hong kizom toto pen hun khat takteh Germany te makaipa Nazi, makaipa Hitler in ah Israel mi bup that zo leng leitung nuam pan ding hi cin, thah cih taka that hi pong kei ve. Hih pen Pasian tawh a kilamkhawm lo mual kumpite i hanciamna in, a tom lamin gen tawh mai leng, tunung deuh in ah Israel te i vuanzi chopa mah tawh in ah a thugenna khat hia website ah hong om in ah ken zong sim kha ing e. A tungah tua hong khah pen a vekpi a na sim na khitui luang ngelngel ding hi ci dan dektak khat tawh hong hi in ah. Zong tua ci phial mawk, tua vuanzi chopan bang gen hiam cih leh Benjamin in ah, Israel minam ei, Israel gam a om Israel minamte pen tuu banga a kigo dinga a kikhawi, a kisukhawl, a kitohawl, khua a mu mel lo a thah dinga kikoih ganhing tawh kibang hi hang ci. Leitung galkapna lama a thanei mahmah, thahan mahmah honpi khatte in ah hong um ci in ah, hong simin hong bawlsia kawmkal ah, 1948 kum in ah lutlatzi ngah in ah gamno khat hong kipia in, gam neu mahmah khat hong kipia in ah, tua hong kipia gam pen seh thum suah seh nih ci pia lei a ding pen keu gam, sehnel gam, ten theih nading le nuntak dim a na mahmah lo keu gam leitang neu khat hong kipia ci. Tua sungah lutlatzi ngah a lungdam a dinga kithawi pan pen Nazi pai, a zing a thai zong hi lo, a tua ni mah a gam kim teng in ah deih taka do, kamiat. Ni 6 sung hih lutlatzi ngah gam a beih kik nading a hanciam uh pen lamdang tak Pasian vantung mite i ompihna tawh tua gal pen ni 6 ah hong veng in ah Israel gam pen tu dong mah kipsuak lei ahi ve. Tua mah bangin ah nung lam in ah, bai a Iran kumpipa mah ci mai ni mah, tel pen kumpipa in ah leitung gam lim pan Israel gam kiphiat ding hi. Vut le vai suak ding hi mah cin, sawmpi mah kisawm tangtang, kisawm tangtang in ah, hih teng khempeuh pen tom, den a ci mah pen tom gen kik le hang, Pasian ukna a ngah kha lo gam le kumpite vaihawmna cih kilang ziau ei guai. Tua khit teh, a letkhan a nihna ah numeite simmawhna, numeite neu bawlna pen zong dawimangpa mual tung pana Lucifer i chelem uh mah tawh hong tok zau a, hong peipuangnate lakah khat hi ci. A diakdiak ei Zomite zong numei pen a masak huthut khol lo mah tawh, a masak huthut khol lo pawl. Judahte tawh i ziak kibang peuhmah in ah, Judahte zong numeite pen, nupite pen mi sayan taktak a koih mel lo dan e. Judah papite bangin Pasian kiang thu a nget uh takteh, Topa Pasian aw, numei nong hihsak khak loh manin nuam mahmah ing. Gentile mite lah hi lo, sila zong hi lo ka hih manin, nangmah nong hehpihna ka phat hi, ci-in ah papi a tamzaw in ah tua tawh lungdam ko ci liang ahi ve. Numei pen thu mahmah sim lo. Tua Thuhilhkikna a lian 24 a neu 1na sunga pasalte in, Judah mite a ding a gen, Pasalte in a mo lak, a mopi a zi dingah a lak pen thu khat peuhpeuh tawh siang lo hi a cih leh ma thei. Ci lian pong e. Tua pen Judah papite nuam taksa in ah, a mehuan a ci al lo kha leh tua tawh kawkin ma thei. A dang khat te huan a lak kik thei hi lai e. Ei Zomite a zang khauh zaw lai. In tua pen amau deih kaikai, deih kaikai, numeite i guallel cih takna a guallel nang ciang tun hi ci. Khualzin leh zong a pa pen mah sakol tung tuang in ah a zite a gei ah sakol khau kaisak a ci kha. Seng pawkawm lai lo dia i kiang bangin leh. Nupite, numeite hehpihna dan peuhmah om ngiat lo. Kua hiam te pau le sik aktui mah hi zel in te mah tawh. Dop cih takah ka dop hia cih leh nang aktui mah sik hin ci hia cih dan a. Tuate amau khit takteh Judah, Greek mipil, leitung bup ah pilna hong khang in leh leitung khempeuh ah pilna le siamna hong khang mahmah a kici Greek minamte ngiat zong pen a zi uh pen, a zite pen inn ngak ding le ta neihpih ding pha zo, a dang bangmah amau thu nei lo. Inn ngak ding, pusuah sawm le dai o, buai kei o. Inn ngak ding. A papi a ciah ciangah a inn ngaknu tawh ta nei zel ding. A pualamah pen a ut a dah uh a om. Nungak tawh zong khial uh, a kizuakte tawh zong mawh uh, tua bang dana om mang lel in ah a zite lian pen ta hong neih lengleng nak leh ciah inn ah a koih. Cita lawmlawm e, i Greek mipilte zong. Tua pen a hang pen amau ngeina liangah a zat uh a hang pen, dena i gen tua mual tungah, tua kumpi mual pen Pasian in thu, Pasian in thuman in thu nei lo in ah Lucifer in thu a neihna gamte, tua dan mite tungah a piang a kilang. Aphrodite a kici a nusia nu, numei lim khat bel bia pha mahmah nong uh in ah. Tua ah, tua biakinn huang sung bangah numei kizuak deih bangbanga cimthawnpih theih ding mi 1000 mah a kikhawi hi ci. Tua ciangah a biakinn khempeuh zong thanghuai, innkuan sungah zong nopna om thei lo, nupa kal ci bang peuhmah pen thu ah kisim lo hi ci. Hih tua pen Greek te a ci nei tom gen nuam hi teh. Rome, Rome ah minamte leuleu zong Jerome a kici AD 347 le 420 kikala mipil siampi lian khat hi inteh. Tua i genna ah mopawi khat om in ah counseling ka pia, ka hopih leh ci. Tua a zi nei ding pa pen tua ka kiletthapih ding ka zi pen a 23na hi ci. Nei mai zo zen. Tua le a lawmnu a dot leh kei a bel a 21na hi e ci. Tua ciang nupa kalvai cih khawng mah tua numei mai peuhmah pen thanghuai ngiat. In Rome galkap hi pah zuzen lai. Rome numeite bang pen, Rome ah numeite bang pen pasal lungsim khawng nei in ah, saben khawng uk in ah ci. Tuhun teh movie, video sung khawng a ki pawlkhat in ah hong hih hih dan mah a. Puan pen a kawng nuai siah hoih taka teng in ah, a tunglam pen a tua ciah om in ah, thal khawng tawh gampalak khawng vak vava in ah. Ta khawng nei nemnum lehang, bai a, ki model thei nawn lo ei te ci in ah. I mel i tha a ki, i thapuak khawng kisit ei te ci. Ta khawng deih lo in ah. Pasal dan khawng a om vava gawp in ah ci. Tua banah tuhun teh hong kizom toto pen maw, 2011 kum ci ei. Hollywood minta khat, Kim Kardashian a kici, mintami hi tua nu. Tua le minthang, tua le basketball ah a minthang mahmah player khat, Kris Humphries te. Mopawi bawl in ah tuate nupa kiten nadinga American dollar million 10 bei a, awn 10 bei a deih taka mopawi bawl in kiteng ngengngang in ah ni 72 khit a kikhen ci vet se. Kha nih val te bek kiteng. A mopawi a bei teng a million a pai. Tua in ah hih dan khawng a omnate pen, den a i gensa mah bangin ah, tua a mual siangtho Pasian i kumpi mual tunga thuneihna taktak pen thuman thutak hi nawn lo. Dawimangpa hi ta. Thusia bekbek tawh kidim. A thumna hih Pasian mual siangtho a Pasian in a luah lohna, thuman kumpi ding kim lai, thuman lo ahihnate ah tapidaw tawh zong kibawlsia ngiat hi ci. I zakzak kikim ah Orissa State khawng India mah tawh, Sen gam, Russia gam ci khawng, leitung tuamtuam ah tapidawte a bawlsia ngekngek, a that ngekngek, a gawltan, a vatlum, thong a khia, ci khempeuhte i ukna nuai-ah, a ukna i tungah Pasian i thuman thutak, Pasian i dikna peuhmah in ah mun a ngah ngiat lote hi ci. Tua ciangin tunai-ah zong hong minthang kik kei ahi mah tawh, North Korea te cih khawng, Iraq khawng, tun Iran cih khawng, khempeuh, IS, ISIS i cihte khawng, naupang no khawng deihtaka hanthawn gawp in ah, a tungah bom puaksak in, tuate lakah va pai in ah a geina tute na hi mek o ci, amah tawh a kim a tungah sisak, a tikhan bom phauhsak, naupangte, galkapa zang cih khawng a kipan hih dan siatna a omna gam khempeuh pen a tom in ah, maw, a tom in ah, a mual uh a kumpi pen te, a kumpite tungah Pasian in ah, ahih kei leh thuman thutak in ah mun ngah lo ngiat. Tua khit teh a lina ah, homosex, gay cih tawh bawl. Nu le nu kiteng, pa le pa kiteng. Tua pan a HIV puk kikuset in ah, AIDS khawng kingah in ci. Tua dan tuamtuam siatna namcin in mun a ngah keina, mi hong chengchauh gawpna a pianna pen hih kumpi mual, kumpi mual a siang lote hi ci. Guai, tu laitaka i Sen natna minthang pen zong mah tawh, Wuhan hong kici in, tua khit teh Corona hong ci in ah, tun leitung WHO te in ah, mimal ahi zong, gam ahi zong, khua ahi zong, tuate a sukha lo ding in ah ci in ah, tua natna pen a min thak hong phuak uh in ah, COVID-19 ci maw. Tua pen a beisa un ah SARS natna ci mah, H1N1 ci mah, MERS, Ebola, Zika, Japan Zika bel hong huhte hi mah tawh, hih natna nam khat pen Zika kici in ah. Ci bang dan. Tua bang dan a natna tuamtuamte khempeuh hong pianna le hong kithehzaknate zong Pasian thuneihna a kipi ngaihsut lohna gamte hi ci. Thuman peuhmah in ah mun ngah lo ahih man a, hih teng tawh hong kizomto hi ci ei. Tua thu tawh themcik le khat gen suak lai pak vet leng mah tawh. Hih Wuhan, Sen gam a khuapi sagihna, khuapi penpen, khuapi lianpen, khatna, nihna, thumna ci a, a sagihna in a kiciamteh hi leh kilawm ei. Tua pan a mi awn 11 bang a tenna khua. Khancih tak tuma kum 20 khawng khat a kipan khancih tak a khang in ah, leitung mun tuamtuam pan sumbawl sumlei ding zong hong pai, pilna sina zong hong pai, hauhna zong a zong a leihla ngiat a zong pai. In ah amau khua pen a sawt lo in ah New York tawh kikim ding hi hang ci a hanciam a, mi a tul a za nisim a lampi ah, kongzing ah, sumbukpite ah mi a kiphumatmat gam hi napi in, tua natna hong om ziau takteh kua hawlkhiat zong kul loin amau le amau tua a pel a kizin khia mang pah. Tua khit teh tu laitak tu kim teng bang pen a Sen kum thak ci leng maw. Sente a kum thak uh pen amau phuat tek a delh ngeingai cia, tua Wuhan pan a honpi khat a ciahkhia om ci. Tua khit takteh a natna pen, tua natna pen nasia lua ahih cianga Manlang lua mahmah sawn kilawh phot leh manlang mahmah sawnsawn ahih cianga tua khua pen kinusiasia, kinusiasia, kinusiasia inah lawmte na va ia video clip khawng tawh hong luen zong om in mah tawh tua tua i takte gamdai mahmah a kinusia. Kua hiam te pau le rapture nung mahmah bang lamkal ah uivang ngawn kimu zo nawn lo. Nidanga mi kiphu matmat a, man kizaih tawh mah lamah kizaih tawh kiphu zuaizuai, khuapi lam dung khempeuh pen tun hawm hiuheu, kuamah a pusuak ngam om lo. Vanleng company 30 val inah zong a vanleng uh Sengam a paisak nawn lo. A vanleng uh Sengam ah a paisak lo gam pen gam 78 bang hi inah. Sente zong amau gam ah lutsak lo. Amau kiang pana kipan natna ahih cianga. In a Sengam bekbek ah 73000 bang inah tua natna ngah ta hi cih khawng hong kigengen ta inah. A si bekbek pen 20000 val ta cih khawng. Hih pen 20000 si khin a cih pen February kha a WHO te i tadin thopian chet sungah mah tawh February kha ciang. Tua inah 2018 ni kum masa lai inah Kawlgam a khualzin gamvak a sungtum a pusuak pen mi awn 150 bang ahihna lakah tun kuamah khualzin lo. Tua khua lian bang kipai ngiat lo hi mai. In vanleng tua a pai dingte zong ki-cancel. A vanleng a ki-cancel kei le zong a khayi dede a zui dingte zong tua tak pai nawn ah ni ngei ci ki-cancel. Gentehna nia ia Sia Muan Sum zong Topa deihna om le March kha sunga Haggai te nan a va kah ding ahi ve Hawaii ah, US ah. Tua in a vanleng nangawn pen Sen vanleng peuhmah tun kizuak nawn lo, kikhak. Leitung bup inah khak cip phot. Tuate a Sen gam transit, a Sen gam a kibang ding vanleng lai khempeuh tun kikhak. Ahih cianga a phatmawh le Japan lam khawng tawn ding maw, ahih kei leh Europe gam khawng kantan a leng ding maw cia. A leitung bup khualzin gamvakna sumbawlna dong nakpi taka thih khaih mang ta e maw. Tua inah hih natna pen nung nipi zong gen kha ing ei i phak khopkhop in maw tawh Israel galkap laka thauhlanzi bu thukan tun bel pen cen lakin inah Danny Shoham a kicipa inah bangbang in hi zong inah tu laitaka hih leitung bup hong linglawngsak natna i cih virus pen Washington Times sungah ana genna ah, lai ah suahsakna ah bio weapon mah hi, BW mah hi ci. Aman kipsak phapha hi lai ve. Senten galpi thumna ciangah a zat ding uh a mi tampi tak a sisak thei ding cih gas nam tawh mah tawh ahi a galhiam uh pen khahsuah kha hi mah a kici ahi ve. Pawlkhat inah sanam kim a kisai, a kinek theihna sai pana tua natna hong piang hi ci. Sente pen tua pen a tua mah ahi theithei dia a gengen a gengen uh hi inah. A hiang mipil honpi khat pen bel hi bel galvan dingah a selsim uh a khahsuah hi kici. I cihnopna a maw Pasian a kithupi, Pasian in mun a lak lohna, thuman inah mun a ngah lohna munah siatna in zuih cih takah a zui hi inah. Tua hi takteh dena ka cih mah bang inah guai, i Kawlgam gamnuam a suan lingin i Kawlgam i vaihawm le en zong thu mah i na nget lei ahih teh gen ngam mai hang. Kilemna, kilemna, kilemna cici inah a hang thau tawh kikap tangtang. Letnet a gol tawh zong kikap, a neu tawh zong kikap. Pawten mah a uliante mah kisuam. Uliante tuanna helicopter galvan leng nangawn na kikap cih zen khawng. Wei, bang ahi tam hih? Topa mah inah ama thuman tawh mun hong luah mengmeng kei leh i leitung pen tanghuai lua mahmah ding. Ei thu up le up loh khawng zong thautangin hong pelmel lo ding tawh kibang. Khinatna tuamtuamte huih lak pan ahih manin ah, tua a muk tuam nangawn Singapore lam khawng ah mah tua a man lo a, a vekpi a ana lei khia mang gawp in ah mi kicing nawn lo in cin nangawn tua mi a kibuai kei. Bang hi zia zua kei ahi tam hih pen? Den a i gensa mah bangin ah gamlapi gen ta kei leng i Tedim ah i khangnote sihnate, i sihna i manna, cycle tawh maw, mawtaw tawh maw, kibung a i liam i baina, i poi i hemna, tua khempeuh pen ci mai ni. Zu nek lai-in ah, tu nong bel kinene sam in cin, ahi lo mahmah, a tamzat lo mahmahte pen a hunte hong si mah ahi ve. In siavuante a cih dan ding thei nawn lo. In Tedimte bang zong en kingei na seh dan, tui taih pawl hi, tui tam lua hi ci ziauziau pian nong in ah. Tua pen a kum pian mai nong khan tua deuh i cih leh, tun zatui ki, zatang nek hun, zatui sut hun takteh a kum hi nawn peuhmah lo. A kha a, a nipi a, a ni a, a hih ding bangin a kih kei leh si leuleu kei maw? Mi inn sungah zong a sisa i top zong om e, a kivui mah hi a ngei ei zong. Ama munah, ama dai kianga hih khempeuh pen maw guai, tua nu hang ei, tua pa hang ei ci a mimal a i mat thei ding le i ngawh thei ding zong om kha leh zong om thei in ci a ki a nisat penpen. Tuate lakah a tomin ah bel den a i gensa mah bangin ah Lucifer in nasep ahi ve. Amah a susia ding ngiat a leitung ah hong kithawi. I galpa i thuneihna a omna munmun ah a piang ding na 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 hi. A beisa hun in ah leitung pen den a i gensa mah bangin ah, baya, Greek te man hun om in, Roma te uk hun om in ah, tua bang dan a nam lian mi leitung bup a hei pelpel zo kumpi gam ukna a nei mi om in ah. Tua England te khit teh, British te khit tak teh, US te hi in ah. Hih pen a perfect thei pen, leitung a dingah a hoih pen, tapidaw te i phuh, tapidaw te i bawl gam le lei hi in ah ci in ah. Tuni ciang dong phiat sam lo, "In God we trust" mah ci tangtang in ah. A iang tua nangawn pen a beisa hun khat ciangciang pen hoi mang kawp in ah. Den a i gen suksiatna khempeuh pen America om in ah. American te thupi ci a i genna hi lo in, hih mualtung a luah ding taktak a Pasian leitung bup a hei zo ding a sathau a nilh pen American te hong hi photphot ahi ve. Tua hi ciangah en zong khasim a i thungetnate ah zong America gam pen tapidaw gam hong hi paisuak nading cih pen BAG te thungetna bulpi khat hi. Hih pen American te mai et nopna hi lo in maw, Pasian gam hong kip ding, hong kiphut ding, tua pan a leitung bup kiheizia hong kilamdang ding tua a ki-ut hi mai. Tua hi takteh tuni in ah hih pen i mimal bup mahmah in tapidaw kici piangthak ka hi a kici khempeuh in ah, keima min ah a kisam ka mite in ah thungen hen, do ding hi hang a cih pen tu laitak a i maban ding tampite lakah khat hong suakta ahih manin ute naute, Lai Siangtho sungah Pasian in ah, Lai Siangtho sungah Pasian in hih a do dingin ah, tom gen le hang maw, sawltakte sathau na na nilh ahi ve. Sawltakte, Jesu nungzuite, thuman bekbek gen ding, thumanna in ah leitung hong uk ding. I zum sungah thumanna om ding, na le mu om lo ding, ana mu om lo ding, taya miahta mu bek hong om ding. Amen. Amen. Hih hi ei tu laitak a i kisak taktak pen, hih siatna khempeuh pen thuman lohna pan a hong kipan. A bul a i lotkhiat ding pen tua hi ta. Pasian in ah tua mualtung a luah dingin ah sathau a nilh mi pawlkhat om a, hun khat lai-in tuate pen sawltakte hi. Pasian tawh kinai takah kilawmta kikhawlkhawmte tungah Pasian in ah hih a zo ding vangliatna zong a piak hi. Tua ahih manin ah tanglai sawltakte, khual a zin uh takteh, Paul le Silas bang pen a galmuh pen leitung lumlette ci-in ah thuman lo khempeuh bungbu tun mang in ah thuman thutak tawh a kalsuan nadinga a munmun ah lungdamna thu, Pasian thumanna, Pasian i thutakna, Pasian i thutanna, hih a tangkote pen tua dingin ah Pasian in ah a na teel na na hi. Tua maban zom ding pen ei teng hi ta zen hi ve. Ei nangawn pen zongsang gawp ta in ah gentehna in i kona hi lo. Lawaka zum a pai in အိမ်ထောင်စု စာရင်း khat ahih kei leh ပုံစံ 10 a kilak lai na tu. Tua khat hi in ah, ei bangmah piak kul kei hong ci leh, a na in ah, khen ne tu na ciah pia teitei. A la a om leh hong khia un ci-in ah en simpiak, tua lo i lungkim zo lo de pe i thugual dan mipi. Tua ciah thuman lopi in ah a tavuan neite bek hi nawn lo, i mipi nangawn hong zongsangsak gawp in ah maw, tua mual siangtho ah thuman mun la nawn lo. Thuman in mun la nawn lo. Zong kipia tantan le zong bang phamawh sa lai zong ding maw, tua sum hi ve. A tawpna, a tawptawpna ah kumpi nasem bek hi lo, Pasian nasemte zong sum tampipi mah hong kipia leh, amen, a kicing ngang mah hi e. Sum hong ngente sang sum hong kholhte maipha ngah zaw ai. A Pasian nasem i vekpi a hong lawhmang siat ahih manin, guai tuni i thunget ding pen, tuni a i do ding pen tua mual tungah Lucifer in thu a neih lai siah hih siatna pen veng het lo ding, veng het lo ding ahih manin, i kumpi a kipan, i pyine ah maw, i myone ah maw, ei khuasungate maw, ei pawlpi mite, i nuntakna ngiat panin ah Pasian i thumanna a kilatkhiat ding hun pen tu hun hi ta. Mimal kimin tua i kilatkhiatsak thei leh, a kul leh zong sum zaw mai ding e, khat vei nih vei tak sup lawh mai ding, sang lo bebak mai ding, thuman mah i letkipna hangin zong sum zaw ding, zong dai zaw ding, mi zong gensia huan ding. Gentehna in ah a naupang vai lua hiam thei lo. Tu laitakah Loibala i misi Sia Puia in ah, Salomte in ah va mu in ah hong ten ahi ve maw, hi takah a mi kithei lo misi khat om in ah, zato puak kul ding hi. Hausate le khangnote in ah zato puak ding hi hong a ci tak ciang, mi tampi tak ko dikdek pong mawk e. Tua ciang aman bang tua paisa ama post pen phiat kik hel ahi ve. Pangai tam. Ip zawh thu a piang ding ahi tam. Zatui kisun ahih leh a zuakte bek kizom in kithei hen la, a zuakte zong na na hemkhia mai hen la, cih khawng a thei ahih leh zong tavuan neite in man mai in ah e. Ei mahmah zong sukha kei e, i inn kiang hong neh mahmah vawa kei ta i cia hi tenah, i lungsim tu laitak bang buai cih takah a kibuai hi mai, mataw Tedimte. Nidang in ah, hia palik len ah lungdam bawl, palikte in ah bawl in ah hong sam in ah thu ka gen leh, myone, ze mu ci, ya myone mu in ah, sia aw, sia daw aw, Tedim pen nuam mahmah hi, damiah la om lo, migilo la om lo, phauh thuen muh cih la om se lo in ah, zan kip zan khang khual in nuam mahmah hi, hampha hi hang hong ci in ah. Tun tua dan om nawn lo, om lo. Nina i thungen mah bangin ah, i tate a vekpi a la kinungzuih zo lo, i ciak koi tengteng a ho uh ai tam, bang teng va sem uh ai tam. Inn sungah a om cipte e leh tua lel mah ai tam, ai kei leh bang lo i theih loh khat tawh a na kikhimkhim peuh ahi mah ai tam. Nupi gal gen vang lak le lungmuan aw hethet lo. Tua sanah Jesu inah kumpi ahihna tawh thuman inah mun khempeuh, i zum khempeuh, i ki-ukna, i kimakaihna khempeuh hong luah mengmeng kei leh maw? Halleluiah. Tua kumpi mual pen Jesu mah a lian penah a thunei pen hong hih pak kei leh, ute naute, tuninah i leitung bek hi nawn kei, i innsung nangawn lungmuan om nawn lo. Tawh leltak khawng bel thu mahmah hi lo. I security, i CCTV te zong in hong gum kei ve aw, tuate zong a hi ding bang hong tun kei ve. Thu taktak om le tua nangawn a kiphiat, hong kiphiatsak thei hi ve. Bang cih nawn ding. Tua tak i sungah thuman tak Jesu mah nei in, ei san takah Jesu thumanna mah, Kawlte bang yaung pian hat in amah tawh ei tung pan man kilangkhia photphot hen la. Thukhual ahih leh zong ahi ding mun bekah thukhual inah, hih siatnate pawl pholak nadingah, i gam a ding, i pawlpi a ding, i mimal a ding, i minam a ding, i hoih zawk nang ahih leh zong hanciam huan leng hi mai ta lo ding hiam? Tua ahih maninah hih pen lam khat panin Elijah tawlanzi kici inah, Elijah pen Baal pasian a bia gambup mah, a nungta pasian bek bia ding a cih kekal le, tua le nungta le nungta lo koi ci theih ding ci. Karmel mual a kidem ding ci mah lian inah. Baal kamsangte i thungetna hanginah mei hong kia lo. Ama thungetna tawh mei hong kia tak le, hih hi a nungta Pasian cinah hangsan taka tua lai-inah Pasian in mei na dah khia lo hileh amah tawh kingawngtan lian ding lel ahi. Tua spirit, tua kha tawh tuibumpa Johan hong pai. Kumpipa kiang na zi, tua na zi na sanggampa na su hi lo maw? Man lo, Lai Siangtho tawh kituak lo, a va cih takte amah zong a ngawng kitan. Ei sup nang, ei thuak nang, ei pia thuman a ding photphot. Tua hileh thuman kumpipa Jesu ama mun hong luah dinga, i gam hong nuam ding. Pasian gam tua lai munah hong kiphut thei ding. Halleluiah. Pasian tate tua lenna mun pen nisimah pal lun ni nuamsa ding. Tua lopi in lai saksak hang i zuau veve leh tua in hong khel mahmah kenteh. Thu a i gengen a, internet ah, website ah, tangko a, online paninah i awngawng zonginah thumanna le cihtakna a om kei leh Pasian kumpi mual pen Pasian mah inah hun hong lak kei leh hih na khempeuh a gal le da thapai ding hi. Manin denah i Lai Siangtho simna sungah ei bel lametna nei lo mengmang hi khanginah mataw, Isaiah sungah a gen mah banginah Jesu Khazih hong man takteh Jesu Khazih i thuneihna, hong gupkhiatna, hong hotkhiatna tawh i gam, i nuntakah i kalsuanna dungzui inah dena i kipatna kong sim pen a tunga tawh hong sim khawm leng kitel zaw kan dei teh. Isaiah lian 9 neu 6 le 7 hong sim ning ei. Bang hang hiam cihleh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Ama liangko tungah ukna om dinga, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. Tua huna kipanin a tawntungin David khuapi, David kumpi tokhom tungah mangin, ama gam sungah thutanna le thumanna phutin. Halleluiah. Thutanna, thumanna, justice, thuman hong phut dinginah, a kipsak nadingin a lian semsem ama ukna le nopsakna in mong nei lo ding hi. Vanglian pen Topa deihluatna in hih thu hong tangtungsak ding hi ci ahih maninah, Topa tun hong tangtungsak ta o. Kei sung panin hong pan o cin tawh Topa tawh ki-ap leng. Amen. I Tedim sunga om thana khempeuh ading thu ngen leng. Ka cih teh tua thana te thuman in, tuate man kei in, tuate in golhguk ne in a ci hi keng. Eimah tek zong kihel hi. Thu ngen ni. Thuman inah mun hong ngah ta hen. thuman in ah i gam hong uk ta hen. Tua ahih manin ah hih Elijah tawlanzi sungah ei khempeuh hong kihel in ah ka kona hi kei, i hausate zong hong muanhuai uh hen. Thu i koh le zong koh tak uh hen. I palikte zong hong muan tak uh hen. Kuni baya si bek tawh hong hi kei hen la, hong sem takpi mawk le uh. Eimah lungdam ding, amau zong lungdam, i gam hong nuamtuam ding a, Pasian in tua bang mite panpih ding ahih manin. Halleluiah. Koi a dang gen leng a mimal tawh hong kibang kha leh zong, kei zong thuman lo kei zong lau veve ing in ah. Thungen ni. Mah tawh, tua ding ah thungen ni. I khitui a luan le zong kham dah ni. I aw hong ngaih luat le zong phamawh kei. Tuni in ah kumpi mual ah Jesu kumpi hong tu hen. Thumanna hong tu ta hen. Golhguk le na le muhte in ah mun ngah peuhmah thuman mah in ah mun khempeuh ah amah hong mang in ah, tua in ah i gam hong makaih in thupha mimal kim tung hong tungsak ta hen. Dingto ni guai, dingto ni. Tua adingin nasia takin thu i ngen pah mai.